Universidade Católica Timorense São João Paulo II realiza atividade palestra hamutuk ho eskritór timoroan Luís Cardoso de Noronha Tacas. Atividade palestra ne'e hala'o iha Salão Nobel da Paz UCT Dili, tersa-feira loron 29 fulan Agostu, tinan 2023. Reitór UCT Padre Joel Casimiro Pinto hateten, palestra ida-ne'e kona-ba literatura memória no eskesimentu ne'ebé hato'o husi eskritór timoroan Luís Cardoso de Noronha Tacas. Palestra ida ohin ne'e kona-ba literatura memória no eskesimentu ne'ebé hato'o husi eskritór timoroan, Señór Luís Cardoso de Noronha Tacas, nia hanesan eskritór timoroan, nia mai hato'o ninia palestra ne'e iha Fakuldade Letras no Arte, Universidade Católica Timorense nian. Sira mak organiza, no ami apoiu atu bele sai hanesan inspirasaun ida ba foin-sa'e sira, ba estudante sira iha Fakuldade Letras nian. Atu nune'e aban-bainrua mós sira iha korajen ne'e, bele hakerek, bele manifesta sira-nia hanoin ne'e, liuliu ohin hanesan nia dehan ne'e, oinsá hakerek romansa ida. Oinsá dezenvolve kapasidade imajinasaun ne'e, hodi bele kria kondisaun ida ne'ebé di'ak ba eskritór sira. Bele realiza atividade ne'e, UCT servisu hamutuk ho Gabinete Prezidénsia da Repúblika, tanba Señór Luís Cardoso mai iha Timor ne'e ho konvite husi Prezidente da Repúblika, nia hetan kondekorasaun Orden da Repúblika nian, ne'ebé Prezidente fó ba nia, nune'e nia akompaña, Prezidente mós akompaña nia ba iha fatin hotu-hotu. I ohin momentu ida ohin ne'e, ba ami ne'e momentu importante tebes, ksolok tebes, istóriku, tanba eskritór timoroan ida kalibre internasionál, nia bele hato'o ninia palestra iha universidade ida-ne'e. Esperansa ba estudante sira, ha'u hanoin inspirasaun ne'e. Inspirasaun ne'ebé hetan husi eskritór Luís Cardoso ne'e bele fahe mós, bele inspira mós estudante sira hotu, liuliu ba sira ne'ebé iha literatura portugeza, mós literatura ingleza, i literatura Tetun ne'ebé tenke dezenvolve ho tuir ho ninia sense ou sentidu kulturál nian. Portantu, partisipa iha atividade palestra ne'e mak reitór UCT, dosente, inklui estudante UCT sira. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.